zacznijmy od tego, że w Wielkiej Brytanii emigracja była, jest i będzie. Teraz był Brexit. I co? Oczywiście trzeba to zastąpić tych ludzi, którzy już nie przyjeżdżają, a druga sprawa, że w krajach wschodniej Europy się już zrobiło lepiej, dużo ludzi wyjeżdża. Tu na Hounslow jest największa ilość ludzi, którzy pochodzą z Indii, z Pakistanu, no i też jest bardzo dużo Somalijczyków. Troszeczkę mi to przeszkadza, bo no nie wiem, jakoś tak wiadomo, człowiek zawsze się czuje lepiej, jak jest wśród swoich. Teraz jest na pewno dużo bezpieczniejsza niż była kiedyś, ale widać, że jest zdjęcie jakiegoś gościa, którego zabili. Cześć, dzisiaj zajmiemy się ostatnio dość popularnym, głośnym tematem na temat emigrantów, ale się nie będę skupiał na zadymach, bo o tych zadymach, co były, to już było dużo powiedziane. Zacznijmy od tego, że w Wielkiej Brytanii emigracja była, jest i będzie, bo typ gospodarki, nie tylko w Wielkiej Brytanii, te państwa zachodnie tak to mają, po prostu przemysł jest tak duży, że po prostu nie wystarcza rąk do pracy i muszą sięgać po coś. Była Unia Europejska, zassali Polaków. Przecież ja pamiętam, jak przyjeżdżało się w 2004 roku, tyle autokarów w Polsce było bezrobocie. Ja myślę, jak oni to po prostu, co z tymi ludźmi będzie? Zassało Polaków, później zassało Słowaków, ogólnie wschodnią Europę, później był też duży rzut Romanii, też zassało, a teraz był Brexit. I co? Oczywiście trzeba to zastąpić tych ludzi, którzy już nie przyjeżdżają, a druga sprawa, że w krajach wschodniej Europy się już zrobiło lepiej, dużo ludzi wyjeżdża. Może troszkę mitów zostanie przełamanych. Ja opowiem, jak ja to widzę, i to chyba będzie takie najlepsze, bo dużo ludzi po prostu widzi to oczyma filmów, które są w telewizji, albo przeczytają jakieś artykuły. I tak, skupimy się na tej emigracji pozaeuropejskiej. Ona głównie osiedla się w takich większych miastach. W tych mniejszych miastach, w takich jak ja mieszkam, są głównie emigranci z Europy Wschodniej, ale nie tylko, ale w większości. Będziemy chodzili po ulicach, zobaczycie sobie, jacy ludzie zamieszkują dane tereny. Dodam, że jeszcze raz, że w małych miejscowościach jest mniej tej emigracji spoza Europy, a w dużych miejscowościach więcej. Także ja jestem w takim miasteczku, nie wiem, około 30-40 tysięcy. Dużo się nie będę na ten temat wypowiadał, po prostu wrzucę jakieś przebitki z ulic, gdzie można zaobserwować, kto chodzi, jak to wygląda i tyle. I później przeniesiemy się do dużego Molocha. Tam się spotkam z pewnym chłopakiem, który mieszka tam już dłuższy czas, coś opowie więcej na temat, jak to tam wygląda, jak się żyje, o jego planach i zobaczycie, jak tam ulice wyglądają. Z tego, co zauważyłem, w sumie emigracja jest teraz do Europy wszędzie, ale tak widoczna jest najbardziej z tego, co widzę, Wielka Brytania, Francja, Holandia. W innych państwach jest tego mniej. Ciekawe dlaczego? Macie jakieś na ten temat teorie? No, także idziemy z pieskiem powoli do domu. A tak przy okazji to już dłuższy czas się utrzymuje tu dobra pogoda, co też łamie pewne mity, że cały czas pada w Wielkiej Brytanii. Niebo niebieściutkie. A jak mówiłem, prędzej parę przebitek z centrum. Nie jest duże. Zobaczymy, jak wygląda. Fajne miasto jest, nie powiem. Jest kościółek, a w zakrystii jest knajpa. Tak to jest w dużych miastach. Poprzerabiali. Godzina 18:33, piątek. Miasteczko śpi. Ale ono się obudzi. Ale tylko wokół pubów i tam chyba są jeden klub, co muzykę grają. I to wszystko.
Tak jak mówiłem, jedynie większy ruch to będzie koło supermarketów, ale tu tak za bardzo nie spacerują. No i koło pubów. I tradycyjnie zobaczymy, po ile benzyna, ropa na dzień 16 sierpień. Tutaj nie widać dobrze. Damy tam dalej. Ops. 14,69. I najlepszą osobą, która pokaże tą emigrację, to będzie właśnie Łukasz. Łukasz przyjechał z Łodzi, Bałuty, jak ktoś nie wie, mocny goleś. Łukasz, jak dawno temu przyjechałeś? Przyjechałem w 2006 roku. Jedziemy na Brixton. Brixton chciałem powiedzieć. Brixton, czyli przynieś skałę. Jedziemy na Brixton. Aha, i słuchaj, co tam jest? No, tamta dzielnica jest bardziej zasiedlona przez ludzi z Afryki, ale też jest bardzo dużo studentów. Ostatnio Brixton i cała ta okolica przechodzi dużą transformację. Niedaleko jest też dzielnica Elephant and Castle, bardzo dużo studentów tam przyjeżdża. Na Hounslow jest największa ilość ludzi, którzy pochodzą z Indii, z Pakistanu, no i też jest bardzo dużo Somalijczyków. Słuchaj, tobie to nie przeszkadza, czy przeszkadza ci? Troszeczkę mi to przeszkadza, bo no nie wiem, jakoś tak wiadomo, człowiek zawsze się czuje lepiej, jak jest wśród swoich. Znaczy problem teraz jaki powstał tutaj, bo ja mieszkam w takiej okolicy, gdzie jest bardzo siebie blisko 4 czy 3 hotele. No i to jest związane z tym, wszyscy pewnie w Polsce wiedzą, jak przypływają imigranci nielegalnie tutaj do tego kraju. No i starają się o ten cały proces, żeby dostać settlement, czyli żeby mogli tutaj mieszkać. No i oni właśnie są tutaj, wszyscy ludzie, którzy wcześniej mieszkali w tych hotelach, przyjeżdżali turyści, bo tutaj jest bardzo blisko lotnisko Heathrow, jedno z największych w Europie. No to te hotele dostały jakby taki układ od rządu, że jeżeli oni będą mogli w tych hotelach przetrzymywać tych nielegalnych imigrantów, którzy przypłynęli tutaj na tej łódce i będą musieli oczekiwać, przechodzić przez cały ten proces, który czasami nawet trwa latami, zaczęli zamieszkiwać w tych hotelach. No i oni po prostu jako asylum seekers nie mogą podejmować pracy, tylko po prostu muszą siedzieć i czekać, jak się ich sytuacja rozwiąże. No i przez to, że nic nie robią. Aha, czyli to jest fakt. Ja myślałem, że to ściema. Bardzo dużo tych illegal imigrantów pracują na czarno. Także na przykład w Londynie, wiadomo, jest bardzo duże miasto, jest mnóstwo ludzi, wszyscy muszą coś jeść, zamawiają to jedzenie. Są takie firmy jak Deliveroo. No take away to jest najgorsze gówno. No i oni się wbijają na te take away i ja jestem najlepszym przykładem tego, bo wjechał we mnie taki nielegalny imigrant elektrycznym samochodem, rowerem. No i miałem sprawę właśnie z ubezpieczycielem z Deliveroo. No i później możemy pokazać, mogę Ci podesłać. Pokazał mi fałszywe swoje dokumenty. Wyjął swój jakby, nie wiem, takie rights to stay, czyli takie coś, że dokument, który pozwala mu tu zostać, bo ma rozpatrywany swój... Rozumiem. I wiesz, no i ja patrzę na zdjęcie na ten dokument, patrzę na niego, a to nie on, nie? Normalnie zupełnie inny gościu. No i miałem sprawę, wiesz, napisałem tam, że jak to jest, że gościu w ogóle nie powinien być na tym rowerze, no i dostałem odszkodowanie. Szybko się to nawet zakończyło. A co z nim, to nie wiesz? A co z nim, to nie mam pojęcia, ale w tym samym momencie, jak on wjechał we mnie tym rowerem, to obok była zaparkowana policja. I ja podszedłem do nich i mówię, panowie, czy wy możecie jakoś tutaj pomóc w tej sytuacji, żeby miał świadka czy coś? A oni mówią, że ich to nie interesuje, żeby to załatwiać tylko z insurancem. I ja im mówię, że ten gościu pokazuje mi w ogóle inny dokument, on wygląda inaczej. Zero w ogóle jakiejkolwiek reakcji policji. No, jak to mówią po angielsku, it's not our business. I pojechali. Tutaj w centrum mieszkają tacy nadziani Angola albo jacyś inwestorzy, wiesz, z Rosji czy tam z innych miast. Z Rosji? No, dużo jest bardzo dużo Rusków w centrum Londynu.
Właśnie niedaleko Harrodsa jest taki sklep, jeden z najpopularniejszych sklepów. Znany na całym świecie. Raj dla bogaczy, zapraszam na mój kanał, tam będzie link. Kanał jak się nazywa? Nazywa się Man in the Van, Polak w Anglii. Ja wam powiem na przykład, że jak przyjechałem do Londynu, to zawsze wszyscy tak mówili, o, trzeba zobaczyć pałac Buckingham, tam gdzie królowa. I powiem wam szczerze, jak pojechałem zobaczyć ten pałac, to w ogóle nie wygląda jak pałac. A jak? Taki, no nie wiem, budynek jakiś. Wiesz, jak w Łodzi byłeś u mnie tam na rogu, gdzie była manufaktura? A No to obok manufaktury jest taki budynek, w którym się załatwia wszystkie sprawy. Ty, to słuchaj, to może To królowa tak by wygląda. lepiej w manufakturze mogła zamieszkać. W manufakturze może on tam ma pokoi tyle co w manufakturze, nie? Dobra, jesteśmy na Brixton, nie? I co nas przywitało na dzień dobry? Na dzień dobry mamy flaszkę wódki Zaraz przybliżę. i młynek do grindowania marihuany. Teraz jest na pewno dużo bezpieczniejsza niż była kiedyś. Ale widać, że jest zdjęcie jakiegoś gościa, którego zabili. Południowy Londyn, dzielnica Brixton. Bardzo kolorowo, różnorodność. Dopiero nam zaczyna tęsknić życiem. Jest sobota, godzina... Którą mamy godzinę? Godzina 11:15. Dzielnica Brixton ma bogatą historię związaną z falami imigracji, zwłaszcza po II wojnie światowej, kiedy wielu imigrantów z Karaibów osiedliło się tutaj, w tej części Londynu. No i takie są klimaty na dzielnicy. Dziwna sytuacja, gościu. Myśleliśmy, że gotuje jedzenie, a on zaczął śpiewać jakieś swoje czary. Trochę niekomfortowo, nie? Nie wiadomo, o co mu chodzi. Nie wiedziałem, o co mu chodzi. Co Kobieta, która stała obok, próbowała nam wytłumaczyć, że że to jest jakby jakiś jego rodzaj modlenia się, że taki zwany chanting. Bardzo specyficznie rozpoznawalny zapaszek wydzielającego się palącego blanta na Brixton można poczuć. A może to ty paliłeś? Nie, ziomeczki palą za każdym rogiem, wszędzie czuć. Także klimatycznie. Na Brixton można spotkać samego Tupaka, wiecznie żywy. Pamiętam za moich małolackich lat, słuchałem jego rapów, pewnie dużo osób z was też szukało. Dużo innych znanych raperów i z tego jak się nie mylę, to na początku jest ten, co pomógł zabić Tupaka, czyli Notorious, jego największy wróg. Ale fact check, ale wygląda jak on. Także typowo gangstersko na Brixton jest. Nie wiem, czy widzicie w lusterku, ale za nami porusza się gościu na elektrycznym wózku inwalidzkim. Ulicą. Niestety pod sklepem widać, że walczą ciężko z jakąś adykcją, najprawdopodobniej z krakiem. No, 0. Agent 007 prosto z Ameryki. Aston Martin na amerykańskich blachach w Londynie. Na skrzyżowaniu większym w Londynie można spotkać żebrającego cygana. Proszę. To słuchaj, czekaj, jak ty długo mieszkasz, to na Hounslow. No na Hounslow to już będzie prawie 11 lat. Mieszkam na tej dzielnicy. Wcześniej mieszkałem troszeczkę za Hounslow, ale tak można powiedzieć, że tutaj w zachodnim Londynie no to spędziłem już może ze 14-15 lat. No i słuchaj, jest tu niebezpiecznie, czy nie? Coraz bardziej się robi taka napięta sytuacja. Coraz więcej dziwnych typów się tutaj wprowadza do tych właśnie hoteli, o których wspomniałem wcześniej, gdzie są ci nielegalni imigranci. W lokalnym parku od czasu do czasu słychać, że ktoś został pobity albo zaatakowany nożem. Zdarzyło się parę razy. No i no nie wiem, no jak szukasz awantury, to na pewno znajdziesz, nie? No i tutaj przeważnie co, mówisz, sami Hindusi są? Sami Hindusi. Większość jest Hindusów, ludzi, też dużo z Pakistanu. No zobaczysz sam, ale żebrają dużo. Trzeba uważać, bo jest bardzo dużo tych ludzi, którzy są uzależnieni od kraku. No i moja sąsiadka u mnie
w bloku masz takie specjalne pomieszczenie na śmieci i raz wrzucała śmieci, no i on tam siedział, no to ona się go zapytała, żeby wyszedł, to wiesz, wyciągnął śrubokręt i chciał ją tam dźgnąć śrubokrętem. Tutaj mamy stację metra Hounslow Central, z tej stacji bierzesz Piccadilly Circus i w 45 minut jesteś w centrum Londynu. Także jeżeli chodzi o lokalizację i dostęp, jeżeli pracujesz w centrum, a mieszkasz na zachodnim Londynie, to bardzo szybko możesz się tam dostać bezproblemowo. No chyba że jest sygnał problem, jak pada deszcz, albo troszeczkę pogoda się pogarsza, to pociągi metro wariują i trzeba czekać na rozjezdniach. Jeszcze parę lat temu, co sobota, odbywała się tutaj polska dyskoteka. Nie wiem jak jest teraz, bo dawno tam nie byłem, ale za tych czasów, kiedy jeszcze troszeczkę imprezowałem, to często chodziłem tutaj do Bella na browara z koleżkami, można było spotkać dużo Polaków, było też Litwińców dużo, Ukraińców. Nie zawsze... Mówiłeś, że powyjeżdżali Polacy. Powyjeżdżali. Kiedyś jak się szło przez Hounslow, to drugim językiem oprócz hinduskiego to był polski, który słyszałeś. Teraz jest tych Polaków coraz mniej. Zostało tylko dużo polskich sklepów, ale teraz też się już zamykają. No bo wracają do naszego pięknego kraju. Dużo roboty jest, słyszałem. No i nasi. Ja może też kiedyś wrócę. Na razie jeszcze nie jestem na to gotowy. No właśnie, miałem to pytanie mi z ust wyciągłeś. Co Łukasz, wracasz do Polski? Na razie, na daną chwilę nie wracam. Mam zamiar wyprowadzić się z zachodniego Londynu troszeczkę na obrzeża, No, żeby mieć... Co było powodem? Powodem jest ilość ludzi, hałas, no i teraz coraz bardziej odczuwana ta różnica kulturowa. Nie wiem, mam dosyć po prostu, chcę spokoju, nie chcę tego hałasu, tego gwaru. Potrzebuję odpocząć na stare lata. Na stare lata. No to w takim razie ja już odpoczywam. No dobra. I właśnie tutaj po tej stronie, gdzie jest siłownia na górze, jest jeden z wielu hoteli, w którym przebywają ludzie, którzy przebywają na łódkach w Dover w oczekiwaniu na rozwinięcie ich aplikacji i dostania statusu. Aha, to jest ten hotel. Tak, to jest ten hotel. I oni sobie tam po prostu siedzą w parku i nic nie robią cały dzień. Zaczepiałem dziewczyny. Kiedyś miałem sytuację, jak poszedłem do parku z moim psem, ja mam dużego psa Dobermana no i coś jej się nie spodobało w którymś człowieku, pewnie miał kaptur na głowie, bo ona tak robi i zaczęła za niego szczekać i podbili do mnie i powiedzieli, żebym uspokoił psa, wiesz, ale no niestety było ich dużo, także zawinąłem psa i poszedłem w drugą stronę, ale byli nastawieni wrogowo, można powiedzieć. I co, nie ma bata na nich tutaj? No nie, no to trzeba, no to bata nie ma, no za dużo ich jest, nie? Ja tam jestem spokojnym człowiekiem, nie. Słuchaj, najlepiej się wynieść i tyle. Niech się Najlepiej się wynieść, no wiesz, no wiadomo, w Polsce są inne klimaty, wiesz, zawsze można było jakąś tam zebrać ekipę, jak coś się działo i coś zdziałać, no a tutaj jest garstka Polaków, każdy już podorastał, każdy już ma rodziny i wszyscy myślą o tym, żeby po prostu się zrelaksować, no. Tutaj podejrzewam, że zawsze grają ludzie z kościoła chrześcijańskiego, śpiewają swoje piosenki, próbują przebić się, są mniejszością. Przenieśmy się w czasie, to jest końcówka lat 50. i można zauważyć, jak ulice się zmieniły przez tych, no, ile lat? 50, no przez 70 lat. Przez 70 lat, jak duże zmiany są. Znaczy od paru tygodni w Anglii jest napięta sytuacja, bo są demonstracje, zamieszki, Angole wychodzą na ulicę,
i mówią, że mają dosyć przypływających imigrantów. Było parę jakby takich incydentów, gdzie ktoś kogoś zabił ostatnio w szkole. Jakiś tam gościu zamordował 3 dziewczynki, ale to jest historia z nim jeszcze nie wiadoma. No i to był taki punkt zwrotny, że Angole zaczęli wychodzić. No ale jak Angole zaczęli wychodzić, to zaczęli wychodzić też muzułmanie, którzy chcieli bronić swojego terenu, czyli na przykład ich teren to jest Hounslow. No i tutaj się zbierali parę tygodni temu, tydzień temu. Właśnie nagrywałem na moim kanale, możecie zobaczyć taką małą relację, ale szybko się zawinęliśmy, bo byliśmy jedynymi białymi człowiekami i ludźmi. To się wytnie, nie? Tak, wytnie. No dosyć duży jest. Chcesz wejść do środka pokazać? No to chodź. I tutaj można spotkać naszych rodaków. To jak chcesz spotkać białego człowieka, to wejdź do polskiego sklepu do Kujawiaka. Oj ty, poczułem się jak w Polsce. No. Radio Z, polskie klimaty. No, wcześniej było bardzo dużo Polaków. Zawsze się kogoś spotkało, zawsze się z kimś pogadało. A teraz już widać tego coraz mniej. Z dnia na dzień, można powiedzieć. Wcześniej właśnie wspominałem o tym, że niektórzy z tych ilegalnych imigrantów, właśnie taki jeden, który wjechał w mój samochód, jeżdżą i dostarczają jedzenie na przykład z McDonalda albo z różnych takeaway. No i to jest ich taki główny spot tutaj, gdzie oni mają zaparkowane wszystkie swoje rowery elektryczne i skutery. Rowery i skutery. Skutery są tam, jakbyśmy poszli, stoją, ale wszyscy oczekują na zgłoszenie. Teraz przedstawię 2 symulacje, które pokazują w kolorze niebieskim, jak populacja białych Brytyjczyków kurczy się od roku 1981 do roku 2021. Wtedy był spis powszechny. I następna symulacja pokazuje prognozy, jak to będzie wyglądało w latach 2031-2056. No i następna statystyka pokazuje nam, jak zmniejszała się biała populacja w Londynie od 1971 do 2021. Przypominam, w 2021 był ostatni spis, który robią co 10 lat. Myślę, że to już czas zakończyć ten odcinek. Tak, ja już jestem zmęczony łażeniem. Mam nadzieję, że materiał się będzie podobał. Dajcie lajka, zaobserwujcie oczywiście, napiszcie w komentarzach, co myślicie na ten temat. Jakaś dzielnica londyńska, którą chcielibyście zobaczyć, to wtedy możemy zorganizować jakąś podróż i to zrobić małą recenzję. No i tyle. Zapraszam oczywiście też na mój kanał. Będzie. Tam pokazuję troszeczkę więcej, jak jest w robocie, jakieś restauracje, jakieś wycieczki, także jest trochę tam do oglądania. Na pewno. I tyle. Żegnamy się z zachodniego Londynu. Pozdrawiamy serdecznie. Do następnego. Do usłyszenia. Dzięki, Łukasz, za Twój czas. Jeszcze jest dużo miejsc do odwiedzenia w Londynie. Najwyżej poproszę, jak on miał, Urban w Londynie. Nie wiem, czy on jeszcze nagrywa, czy nie. Jak ktoś śledzi jego kanał, dajcie znać.